Magluto ako ng sweet yellow corn, guys. Yan o. Oh. Ito ako sa dirty kitchen namin. Oh. Yan. Oh. Yummy guys. Kumukulo na. Salamat sa pamangkin namin na nag-provide. Thank you. Dong Patrick. Dudong Patrick. Yun o, kumukulo na dong. Ito ang almusal namin, guys. Sweet yellow corn. Thank you sa panonood nyo sa aking pagluluto ng sweet yellow corn. Ayun guys, oh. Oh. Ito ako nagluto sa dirty kitchen namin. Ayan. Ginagawa ko pa ito. Ayan, lapit na maluto guys. Salamat. Thank you for watching. Ayan, luto na. Okay. Kumukulo. Ayan. Bye bye. God bless everyone.